Bonsoir. Ko ni yonantoɗaa lan? Kaa ko e suntore ma tawɗaa lan? On suusayde ɓe jiwo ka? On suusayde jiwo no feƴƴa. Hara on acci fita gawal ngal. Ka? Si Allah, min on ɗaɓɓa ko naɓiɗaa. Mi lanndaaki ma, hannde mi lanndaaki ma, nden kafa, nden kafa baba. En anndindira, ko ni yonantoɗaa lan? Ko ni yonantoɗaa, ka mi yawde. Ka ko an sikki laawol ngol. Gine mon no kaya kayanno tun so yii jiwo. C'est quoi ça? Mais min mi hiwri makko. Mi lanndaaki makko. Attends, ko e sunture ma tawɗaa lan, ka ko on waɗi? Ey, moodi. Ndaaran taw fota ndaara hoore ma, hakkunde ma Allah. Ndaaran, ndaara hoore ma. Hi? Kono mi watta ma, ka konto mi naɓata ma. Mi dañta goy. O suusayde jiwo. Jaaraama, jaaraama. Anna ko saagare Fatima mi jiwo. Awa, hiɗa sattiri hunnduko o so, o sogoloy, ma anna yeeyoowo bariki. Wa. Kombo. Oh. Ouais. C'est qui ? Franchement, allez, salut, bébé, ça va ? Ça va. Marche. Ça va. Tu vas bien ? Ouais. Y'a quoi ? T'as quoi ? Franchement, ko sokaajo mi fotti ɗa, il a gâché complètement ma journée, je te jure. Carrément, on. Léegi. Voilà, on, les gars. Allez. Wallahi, non, c'est que, ko les gars, quoi, eh, ɗo marɗo ɗum maɓɓe de. Eh. Laisse tomber. Raconte, qu'est-ce qu'il y a ? Kono. Ko mi arata tan fotti ɗo jeune jo. Anndi so saayde debbo, je te jure, il a commencé à me draguer, machin. Ah non. Non. Eh? Ko ɗum waɗi ma wayata ɗo? Imagine, c'est que, la jokki lawol ala arde kam, j'aime pas qu'on gâche mon humeur. Toi, même, quand déjà, kono mo ko. Moi, je me demande kono ɓe yanta debbo yore, law ɓe nanga draguegol on tigi. Ah. Sellu ko 21e siècle ni. Ay gooto yetta ko laba min ma ronka darnugol. Donc, wonaa ɗum woni problème o, ok? Ça n'a rien à voir. Ko to waɗi mo hoore ma o yetta ɗo, t'inquiète, yi. Eh, attends, t'es pas jaloux ou quoi ? Non. Min ama ko ɗum woppilan draguegol ina ala ko 21e siècle. Ok, a jona ko mi andi. Ça n'a rien à voir. Ɗo là-bas, c'est normal. Fayde ko quartier ɗo, ko feetuɓe quoi. Ɓen da ko rangi. Hein ? Ouais, Kombo. Ah, un petit peu là, ko photo quoi. Bon, des problèmes. Kombo. Eh, Gagnon. Petit, man. Ça va ? Eh, ka petit. Ko mi yahuno soodugol ko mi yiɓaali. A heɓaali? Ah, mi giti wonande haray ko ɓay ko weekend ko ɗum waɗi. Ouais. Mais, ah, après, ɓe waɗa ɗum lundi si Allah jaɓi. Si Allah jaɓi. Ouais. Ah. Jooni e waɗa ɗum non. Ah, bébé. Jooni en ɗo grand ñama, ko min e o ɗo wondi ɗo. Ko ɗo e Berzilan ɗo quoi, piiji ɗin fof biyon tigi arɗo, wallahi billahi mo holliti la moƴƴa non. Piiji ɗin fof kanko woni la waɗangol ɗo. Grand. Ayno mo ɗo, hein? Bébé. Ayno mo ɗo, grand ñama, kere, kon waɗi?